The DC president wanu wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamo siningaphetire konse siningaopsezedwe ndi wina aliyense ati kuboma kukulira nyamata azikwanje ena ojiya amene amatumidwa kuti azikhapa anthu amene amatumidwa kuti azimenya anthu ine sindimaopa ndipo mtauni munimayenda ndekha awa amachedwa achinadala kadulawa ndi ana ang'ono kwambiri muziuzana kumene muliko ndipo ndimakumana nawo amene ajawo ndi ana ochepa kwambiri ine ndimangoyima pa chilungamo ndi chilungamo olochita vuta chitatanelo mudachikwirira chilungamocho chimakhala chilungamo so whether you like it or not ine ndizapitirira kuwayimirira Amalawi koma kuyambirira ndimafuna ndikuthokozeniso inu Amalawi tisanayambe kulowa munkhani zathu za lero zimene zilipo zothinana bwino ndinafuna ndikuyamikireni Amalawi kunena kuti sindinaziwe kuti I'm just worth like this mwandifunira mafuno abwino siku langa lobadwa ine ndi twin brother wanga sindinadziwe kuti Amalawi mmatinyadira chonchi kuchokera ku America kufika ku South Africa ku Britain Malawi muno boma linali onse ku Mozambique kuti nyadira pa siku lathu lobadwa inde siku limene ife tinabadwa anthu awiri ndi brother wanga mwezi uno wa Juni umenenso ndi mwezi ovuta kwambiri kuno ku Malawi Amalawi sitizawiwalira mwezi umene kupatula kuzizira koma ndi mwezi umene pakana lero Amalawi adzaukumbukira mwezi umenewu kuti ndi mwezi umene tataya anthu ofunikira kwambiri ndipo tiye tizikhala pa maondo pathu tizipemphera chifukwa tikamapemphererana wina ndi nzache zimakhala bwino tiye tiziphunzira ife anthu osauka kumapemphererana kumakondana tiyasiye olemerawo andale wokubawo asatanika azipanga zawo koma ifeso tizipanga zathu kuti Malawi wathu akhalebe ankerenkerebe kukoma akhale Malawi amene wankakanduchi ankanenedwa nthawi imeneyo yakamuzu osakhala pano pali manyaka basi president ndi president kumangoitana anthu kumaka apasa ndalama ndikumapeperesa kumanena kuti ndikupepeseni ndikuziwa kuti mwina sinachite bwino koma ndikuziwa kuti ndichita bwino kukubweraku ndisankhe nine nayo 50,000 charakwe komanda iniyo ndinu mafumu ndimakulemekezani Julai uno ndikuwejezerani ndalama za pamwamwa ndipo maaliyazi anu nonse onse amene akhala mbuyo mundikupasani charakwe amene atagwada pasi 2025 16 September kuchitika zinthu zopsya koma anthu ako amene akuzungulira kukunamiza kopya ndipo amene anakupasa script imeneyo yonena kuti uziitana anthu mma State House samakukonda anthu angotukwana akamachoka kumeneko yamene uchationesana naye akuona ngati ndife ana ache anthu atatafuna ku State House charakwe ukaisa upresident ndi masewera ukawafunze azaku akhalapo pampando akuza kuti kumafunika dignity kumafunika grace sizifunika phuma iyayi nkhani zathu za lero za zikulu tilowa ku area sati kawiri tilowa ku area sati ndipo tiyenda ma police station yambiri paja musaiwalire paja tinayamba nkhani ya sexual harassment komanso nkhanza zochitira anthu ogwira ntchito kumeneko andiso nkhanzazo zafika pakana ku mabanja anthu a polisi mabanja awo ngati azikazi awo tilowa kumeneko koma tisanafike kumeneko ndafuna ndikuchenjezeni Amalawi nonse kunena kuti musamale malinga ndi economic crisis anthu achuluka nzeru ayamba masamu amene akumabera anzawo kunja uku kuli anthu amene
akumapita pa Facebook ndikukupeza atayika chithunzi cha Bushiri ndikumanena kuti ine ndine Bushiri ndipo undiuze mavuto ako. Ukandiuza mavuto ako ine ndikuchitira solve. Akamala nkhula nawe muja iwe ndikumaona chithunzi cha Bushiri ja ndikumaona ngati ndi Bushiri yemweyo koma ali wokuba. Anzani wakulira kunja ukuena aberedwa zanali ati kundiyimbira ine foni yakalindo Bushiri wandibera ndati tanditumizireni chithunzi chokutumiza kuiona account namuza kuti achimwene mwaberedwa uyu si Bushiri. Kodi ino Bushiri angakutengere 300,000 ali wanditengera ndithu Bushiri 300,000 ata achimwene imiyo zoona mulibe nzeru kuona kuti munthu yakukutakatani. Wina so ndi namadingo patience namadingo doctor namadingo amene iso akuyikidwa ndi anthu osiyana nkhope yake ndikumaabera anthu kumana makuti iyeyo namadingo akati choncho akambera munthuyo basi akumayichira block account ija kumana makuti ineyo ndine Miriwadi waku Nchinji atikhala ku Nchinji kukuli munthu ina ochedwa Miriwadi amene yoyo akumaaberaso anthu kumairi account ya fake. Enaso amene akuabera anthu ndi David Mbewe wakumachinga amene yonso anthu akumamuyika pa Facebook kumana makuti ine ndine David Mbewe nimapanga mamirako ndipo ndikupasani ndrama zochuluka ngati mukufuna zikuti muone zozizwa ikani ndrama yokwanira 400,000 500,000 kuifufuza nkhani yompeza kuti munthu ameneyo ndi wokuba. Je Musamariya Malawi kuja kukwayamba anthu ali pa chiwewe maninga ndi mmene ziko likuendera anthu ali ndi chiwewe chokuba koma ndikulakwa kwambiri kumana mizira anthu ngati amene kumanena kuti ine ndine Patience namadingo asali yemweyo ine ndine David Mbewe asali yemweyo ine ndine Miriwadi waku Nchinji uku asali yemweyo ine ndine ujeni kumana makuti ineyo pali ine pano nimapanga mamiracles nde mutumize ndrama zakuti ine ndine Bushiri asali yemweyo. Ndafuna ndikuchenjezeni ya Malawi kunja kukuli anthu okuba kwambiri kumana makuti ine ndine Tamia Ja ndifuna ndizabwere ku birthday ya mwana wanu ndiye ngati mukufuna nditumizireni 600,000 koma panopa nditumizireni half ali anthu okuba musamale kwambiri ya Malawi. Nkhani yaikulu yanga ya lero ndikulowa pa area Sate kawiri kuti awa amachedwa amayiyoramu aziwe nkhaza zimene akukumana nazo apolisi m'mapolisi station osiyana. Last week tinakambaza sexual harassment. Anthu akuzunzidwa kwambiri ndi ma-OC osiyana azimayi ndipo izizi mudziwe kunena kuti zinthu zimene akunena ndi ambiri amene agwira ku ntchito ku polisi kuachita exploit azimayi kuachita harass azimayi sexually. Izizi zikuchitika ndi ma-OC osiyana ndipo ndafuna ndikuuzeni mopanda mantha kunena kuti tikuyang'ana ma police station yangapo tikuyang'ana Nsanje Police tikuyang'ana Area 3 tikuyang'ana Bangwe Police Station tikuyang'ana Mulanje kumulanje kunde kuli nyasi zambiri chifukwa kwabwera bwana ena amene akumalemba anthu aku Central Region ndikumatumiza kuti azikagwira ntchito koma akakhala azigawo zina zine ndikuwazuza plasiso kumafusira azimayi ati akukonzekera ojeni chisankho ndi akumafuna okhaokha chimene apangatu aboma ndikutumiza apolisi ochuluka kwambiri aku Central Region kwatumiza madera ngati ku Southern Region cholinga kuti ati nthawi ya zisankho azathandizire kubera. Izizi ndiye chilungamo chachi. So tikumulanje polisi kuliso bwana ena amene akupanga nkhaza anthu ogwira ntchito kumeneko. Izi ndikulankhula mopanda mantha chifukwa even pamene pana mangidwa polisi po ndilandi yakwathu. Kodi ife tusi kuti ndife anthu ambatuya ndilandi yakwathu yakwana chokolo uko kwa Katole uko kwa Kamba uko malo amene wo ndi kwa Kenneth Kavumbwe malo athu amene wo. So akupangiraso anthu nkhanza kumene koko apolisi akupangidwa nkhanza makamaka amene asali wochokera ku Central Region akulemba na maina okhaokha ndikumatumizirana ku area Sate kwanuko. So polisi imene iya Mulanje tikuyiyang'ana even olonkhani za promotion izi akuchita na promote okhaokha ndikulemba maina
aku Central Region ndikuatumizira anthu ati amene onde akuyenera kuchitidwa promoted. Anthu amene agwira ntchito kale isakuyenera kupasidwa promotion. So izi ndi zina mwa nkhanza zimene akukumana nazo apolisi apa Mulanje. Komanso tikuyang'ana apolisi akumuloza kuboda uko tikamapita uku kwa Manyamba kapena ngoti kuseri kumenenso kuli mfumu ina imene pafupi ndi Sukasanja kuli mfumu abodole amene akumakaniza anthu kumanda kaya maliro akufuna ziyikidwa nyumba mwawo. Akandikachitatu mfumu abodole akusukasanje akumakaniza anthu kuti akaike maliro kumanda. Anthu akupitisa maliro kumanda mwamakani. Izizi tikunena khalidwe umene wakumulanje khalidwe wa mfumu abodole, khalidwe osakhala labwino osaganizira, khalidwe la nsanje. Mmangomva kuti ati khandi kuli mbuli ndipaja muswera munthu ujene yache loji yache na chuma ujayo munamupotokolera loji yache kumene kujayako ndikumuotchera chitidwe osakhala wabwino. So tikuyang'ananso ujene kumuloza ukuku kuliso nkhanza zambiri. Even anthu akamafuna kuoloka kuti apite ku Mozambiki kuti akagwire ntchito zawo MRA yakumeneko komanso apolisi akumapangiranga anthu nkhanza. Mukuyiwala kunena kuti kuli food basket. Ife kumulanje tinazungulidwa ndi anthu ati aja anafika pakana nyumba mwa anthu mukafike pakana kuna Masalima muone kumene koko kana Masalima kukuhefe center kumpeza kulitiye khaeka wa ma estate mupite kuchisambo mukapeza kulitiye khaeka mupite pali mbuli pasogolopo kwa Chibade mpeza kulitiye khaeka. So anthu amadalira kukalima ku Mozambiki kuma mukuwapanga nkhanza anthu kumapanga anthu nkhanza ku Mozambiki aku Malawi kuno izizi sizikufunika. Komanso apolisi amene akugwira ntchito pamene papa akuzunzikapo ambiri. Andi polisi ina amene tikuyang'ana ndi diso lalikulu imene tidakapanga kafukufuku kuli sexual harassment. Azimayi yangofunsiridwa kumene koko ndi akulu tikufuna tipeze mayina ndipo tizaulula ndi ku Bangwe police station Bangwe imene iso ili pa spotlight. Tikufuna tidziwe tikupempheni inu azimayi amene mukupangiridwa nkhanza m'mapolisi osiyana muziyimba mafoni pa 092 365 035 muziyimba kwa DC osamapanga mantha kuti muzigwirira ntchito yanu mantha chifukwa chokuti mwagona ndi abwana azimuna anu mwapase matenda inunso mutenge matenda mwasiye ana osamagwira ntchito ngati simunapite ku sukulu ya. So pa Bangwe paso tikuyang'anapo pamene papa kumveka mbiri zoyipa kunena kuti bwana apa pamene pa afuna azinyenga azimayi azigona ndi azimayi chifukwa cha mphamvu. Ndiye tikuyalusani chifukwa ikhalapo programu imene tibwere nayo tizaulula mayina onse apolisi amene akupanga za uchisiru. Nchitidwe ina umene ukupanga umene so tikuyang'anako bwino ndi kulimbe polisi kumene kuso tikuyang'anako bwino mwachidwi tione kuti kodi polisi imene ikuyenda bwanji. Kodi nkhani za sexual harassment zikuyenda bwanji nanga pa blanta ya polisi. Andi kuchiromoni kumene kunde kuliso bwana amene akumalowerera pakana nkhani za nyumba pakana mmenya nzimayi wa nyumba mamuna chogwira ntchito kummenya ati chifukwa chokuti amakangana ndi mamuna wake. Pakana nzimayi wali ni mwana wa miyezi iwiri ndikukamusekera musero kuchokera 10 o'clock pakana 8 o'clock ya usiku mwana kulephera kuyamwa. Izizi muziwe IG muziwe kunena kuti kuchiromoni polisi kuli bwana amene akumazitama kuti ati khani mulongo wanu ati iyeyo ati ndi wa ku Central Region ati palibe amene angamuuze chochita ati iyeyo ndi dolo wa MCP akufika size kumalowerera nkhani za mbanja. Munthu wa polisi amamenyana ndi mkazi ache kumakangana chifukwa cha kumwamowa paja polisi twambiri angomwamowa kusavuka chifukwa cha ndalama imene ndiyo chepa kwambiri. Chocho bwana amene wawankangano oli nkati anapita ndikukamugwira mzimayiyo ndikumusekera ndikumuza kuti iwe umanyada ndipo iweyo sinimakuona ndi diso labwino utuluke mu line muno. Tikunena panopa katundu wamangidwa zana kumangidwa katundu kuti munthu atuluke akuyang'ana na nyumba ya ujeni yakuti akapanga renti akufuna so atenge munthu wa ku Central Region akamulowese nyumba imene
ameneyo wa polisi amene ali kulenti. Izi ndizomvetsa chisoni andi mabungu omenyera maufulu makamaka maloya achikazi. Tapita ni kuchiromoni polisi mukaone nkhanza zili kumeneko bwana akumeneko kumusekera mzimayi mu polisi sero kuchokera 10 o'clock mamawa wakana 8 koloko usiku mzimayi okuti ali ndi mwana amuna ake ndi a polisi ndikumapangidwa nkhanza. Izi si zinthu zabwino mu dziko la democracy. Nkhani ina yomvetsa chisoni kwambiri ni nkhanza zimene akulandirabe ya polisi dziko lonse lino sopano kumbali yochokera ku meki. Ameki pakana lero anthu a polisi sanawapase ndalama zawo za mafezi kuchokera 1 pakana pano. Andi amalawi muzifunse kuti ngati meki ikulephera kulipira a polisi amene ndi stakeholder wamkulu kuti ndalama zimenezi azalandira liti komanso ndi kuti chisankho akuchiyendesa bwino. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu akugwira ntchito amene amavutikira a polisi kuzizira kwa magona anthu amene ajawo pa road block. Kuzizira tukumakhala ngati ndi alonda andi waye mmazuza a polisi even olo kuti angotulukako kumene aliko president yo a polisi amafika pansewu ikamati 2 am munthu wokuti akufuna aende to 10 koloko 2 am alikale pansewu munthu woyenda 11 koloko. You need to revisit these policies ifuka this is inhuman and mukuzuza anthu kwambiri. A polisi akuzunzika nkatikati momoso muliso mabwana ena amene akumabera a polisi ma allowance yawo monga amene zachitikira ukuku mulangeni kunchewu. A polisi anapita kumene kuchako ku training yokonzekera za zisankho zomwezi akhalako 3 weeks and pa 3 weeks yani azilandira munthu 60,000 ayeni akulandira munthu 1 million aliyense koma atulukako ku 3 weeks kundi 50,000. Ena ozipereka kuti azikaphika kumaphika kumene koko ndikuphikako ulere osapasa oloka allowance. Mukulako akuopsha kulakwa a polisi akuzunzika kopsha a polisi. Izizi ni mangonena kufacho siku lina anthu aza kutoperani mmene so amutopera uyu waame afaje ame so nawo soto atopa siku lina muno Malawi muzaphulika bomba lalikulu chifukwa izizi zizopangana nkhanza pa ntchitozi kungopita ku private job ndiye kuti kumene koko ndalama yakugawana ndi abwana mmene akupangira AMRA akuliwonde aja kuzunza a polisi. Ndalama yawo 60,000 kuigwirira kuchokera 6 mamawa pakana 6 usiku ndikuzachezera so siku linalo kumpasa munthu 60,000. This is very very bad and khalidwe umene mukuyenera kuti ino ayolamu ndi anzanu kumeneko muyang'ane kwambiri a polisi akukudandaulani zimangopangira kuti a polisi wachifukwa cha malamulo sangapange strike koma amene amapanga strike yayikulu kwambiri m'mitima mwawo. A polisi akukwiya kwambiri ndi mchitidwe wanu akuluakulu aku area sate. You need to revisit malamulo wanu, you need to revisit these tendencies zimene zizi zikupangisa kuti anthu ena omangidwa azikhala ndi nkhanza. Lero kupita ku polisi amene walakwayo ndi amene amakamangidwato amene walakwayo amene waberedwa ndi amene amakamangidwa koma amene walakwayo ndi amene amamasulidwa. Ndi zimene zikuchitika m'mapolisi chifukwa chokunena kuti anthu ali ndi nkhawa anthu ndi okwiya kwambiri ndi nkhanza zimene zikuchitika ku polisi konko. So nafuna ndikuwuzeni kuti amene mukufuna muzinyenga azimayi a polisi makamaka kumapasa maudindo kumapasa ujene ma preferences mauza kuti ino mukagwira ntchito ku road traffic amene ku traffic section amene ndi azikuvulirani muyaluka ndipo siku lache ndizabwera siku ngati lero mamawa kwambiri ndikuulusa mayina ngati amanebu polisi yakuti bwana akuti polisi yaku Lilongwe bwana akuti polisi yaku Mzuzu bwana akuti polisi yaku Nthalire bwana akuti polisi yaku Rumpi bwana akuti tizachula ku Phalombe tizachula chifukwa azimayi akuzunzika kwambiri a polisi andi soka iroti ndi azimayi amene sakhala no united kusiyana ndi akale tayi imeneyo ya Jesse Kabwera anthu amapita pa nseutu a white akale a white wali kuti ankapita pa nseu azimayi atavula kufuna kunyasidwa ndi mchitidwe umene ukuchitika. Bon Klindo
the DC. Mwana woopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.